Пурне те сывлӑх сунатӑп. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Пирӗн панхи студи хӑни паллӑ профессор, чӑвашсен паллӑ профессорӗ Владимир Александрович Васильев. Владимир Александрович, сывлӑх сунатӑп сире те. Ырӑ кун пултӑр. Паллах, кунта сире чӗнсе илнин, эсир килнин сӑлтавӗ питӗ пысӑк. Эсир тинтерех Ҫӗпӗр тӑрӑхӗнчен таврӑнтӑр. Питӗ кӑмӑллӑ сирӗншӗн те пулӗ ҫак ҫулҫӳре пулас. Мӗн курса тӗлӗнсе килтӗр унтан? Мӗнпе сире вот тыткӑна илчӗ Ҫӗпӗр тӑрӑхӗ? Эпӗ ӑнлантарах унта эсир пирӗн ентешсемпе питӗ ҫывӑх курнӑҫса калаҫнӑ, вӗсен пурнӑҫӗпе интересленнӗ, но хӑвӑршӑн та пирӗншӗн те нумай ҫӗнни тупса килнӗ ҫапла-и? Тӗрӗсех. Калас пулать, манӑн ҫулҫӳрев тӗллевӗ кӑшт пӗчӗкрех пуҫланчӗ, пӗчӗкрех сӑлтавпа пуҫланчӗ. Мӗн енчен? Мӗншӗн ман асатте пуян хресчен пулнӑ. 1927 ҫулта унӑн аслӑ ывӑлӗ Фадей Васильевич шкулта учительте ӗҫленӗ май ӗнтӗ калаҫнӑ райком ҫыннисемпе, НКВД ҫыннисемпе калаҫнӑ та ӗнтӗ унта вот ҫавӑн пек пирӗн ҫӗршывра саманасем улшӑнасси пирки, коллективизаци пуҫланас пирки пӗлнӗ те ӗнтӗ вӑл каланӑ ашшӗне ҫавӑн ҫинчен. Ман асатте хӑюллӑ ҫын пулнӑ пулмалла. Веҫ арманӗсене, хӑйӗн пурлӑхӗсене сутса ярать те тӳмене ларса каять тӳмене. Тӳмене кайнӑ чухне вӑл Велижан районӗ пулнӑ, халь Нижнетавдинский Анат Тавда районне килет. Вӑл Тюмень ҫывӑхӗнчех мар. Тюмень ҫывӑхӗнче 50 ҫухрӑмра. Вӑл унта лекнӗ ман шутпа, мӗншӗн тесен унӑн унта паллаканӗсем пулнӑ кӳршӗ ялӗнчен или унта мӗншӗн ун умӗн тухса кайнӑ ҫынсем те пулнӑ. Ҫавсемпе пӗрлешсе, ҫыхӑнса вара вӑл тухса каять. Анчах вӑл Тюмене ҫитсен унта ҫурт лартасшӑн пулнӑ, илесшӗн пулнӑ ҫав пысӑк хуторта. Анчах пысӑк хутор ялӗнче, анчах чирлесе вилет те ӑна вот ҫавӑнти Ҫӗпӗр ҫыннисем вот мӗнле тӗлӗнмелле-ха вӗсем пӗтӗм укҫине ярса параҫҫӗ унӑн ывӑлне. А вара 1935 ҫулта манӑн аттен аслӑ пиччӗшӗ Фадей Васильевич эпир асӑнтӑмӑр, вӑл 35 ҫулта хӑйӗн ҫемйине тата йӑмӑкӗсене аппӑшӗсене лартать те Тюмень тӑрӑхне пурне те илсе каять. Ҫавӑнтанпа манӑн аттейӗнчен пӗр тӑван та кунта Анаткасра Элӗк районӗнче юлман. Шӑпах ҫав ҫирӗммӗш вӑтӑрмӗш ҫулсенче чӑвашсем нумайӑн куҫса кайнӑ ҫӗнӗ ҫӗре. Шӑпах Ҫӗпӗр тӑрӑхне вӗсем-ха пӗр вырӑнта тӗпленсе пурӑнаҫ, халӗ те ун чухне те ҫантах пырса тӗпленнӗ вӗсем. Эпӗ сирӗнпе килӗшетӗп. Мӗншӗн тесен эпӗ каларӑм ӗнтӗ, ман атте асатте чуххӑмӑнах ҫавӑн пек кайман. Унта вӑл пӗлнӗ малтан. Кайма тивнӗ. Кайма тивнӗ, ҫыхӑннӑ ыттисемпе малтан ӗнтӗ. Эпӗ вара ҫавӑнта ҫитсен хамӑн тӑвансемпе, вӗсен ҫыннисемпе, паллаканӗсемпе тӗл пулашса тӗл пулнӑ хыҫҫӑн манӑн пуҫра шухӑш ҫуралчӗ эпӗ ӑсчах пулнӑ май, чӑваш халӑхӗн историпе культурине вӗрентнӗ май манӑн вӗсен историпе, вӗсен культурине, Ҫӗпӗрти чӑвашсем мӗнле-ха пурӑнаҫҫӗ, вӗсем мӗнле туяҫҫӗ, мӗнпе куҫса кайнӑ, йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ чӑваш йӑли-йӗркине, вӗсем мана питӗ кӑсӑклантарчӗҫ, эпӗ ҫавӑнпа та тӗпчев ӗҫӗсем те тунӑ теме юрать. Мӗнле йышӑнчӗҫ сире унта? Ой, унта вообще тӗлӗнсе каймалла, питӗ тарават йышӑнчӗҫ. Ман шутпа, вӗсем, эпӗ курнӑ тӑрӑх, ҫав чӑвашсем пирӗн чӑваш халӑхӗн йӑли-йӗркисене ытларах та тытса пыраҫҫӗ. Чӑвашлӑх нумайрах унта. Унта ман шутпа чӑвашлӑх ытларах та. Тен, ман шухӑш тӗрӗсех те пулмӗ, анчах эпӗ ҫакна каласа хӑварасшӑн. Вот халӗ ыйту параҫҫӗ. Чӑваш тет, хӑҫан пӗтет? 2030-мӗш ҫулта-и, 50-мӗш ҫулта-и пӗтет, вилет, пӗтет тесе. Тӗнче пӗтсен. Тӗнче пӗтсен. Тӗнче пӗтсенех мар бригада. Анчах унта... А, сирӗнпе килӗшме пулать мӗн пирки? Вот ҫавсем панчӗ пулнӑ хыҫҫӑн эпӗ ҫавӑнпа сирӗн каланӑ сӑмахпа килӗшме пултаратӑп. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесен ман шутпа эпӗ Ҫӗпӗрти чӑвашсем хыҫҫӑн халь Беларусь чӑвашсем панче те пулса килтӗм. Вӑл ҫак шухӑш ман Беларуси чӑвашсем панче пулнӑ татах ҫирӗпленчӗ. Чӑвашлӑх упранса юлать кунта мар, кунта чӑваш ҫӗршывӗнче мар, чӑвашлӑх упранса юлать аякра. Пирӗн Чӑваш Тӑван ҫӗртен аякра. Чӑваш ҫапла. Чӑваш Республики тулашӗнче упранса юлма пултарать. Мӗншӗн тесен вӗсем хӑйсен йӑли-йӗркине тытса пыраҫҫӗ. Вот каласа хӑварам-ха. 1967 ҫулта ҫуралнӑ, ну, калӑпӑр, ҫамрӑк ҫын маншӑн ҫапла-и? Мана кӗтсе илнӗ чухне, унта кӗтсе илнӗ чухне, мана кӗтсе илнӗ чухне вӗсем какай шӳрпи пӗҫерчӗҫ, такаран пусса. Вӗсем ҫав ҫамрӑк ҫынсем шӑрттанне те пӗҫереҫҫӗ, манса кайман, пӗҫереҫҫӗ халь те. Тата ҫавна каласа хӑвармалла, вӗсем сӑрине те ӗлӗкхи пирӗн кукамайсем, асаннесем пӗҫернӗ пек улӑм витӗр кӑларса хӑйсен салачӗпе, хӑйсен хӑмлипе пӗҫерсе пачӗҫ. Ламран лама куҫса пыраҫҫӗ. Ҫапла, ҫапла. Вот кам пирӗн кунта чӑваш тӑрӑхӗнчи ҫам пек ҫамрӑксенчен, пирӗн ҫамрӑксенчен ҫам пек вӗсене тытса пыраҫҫӗ. Вот эсӗр лапран лама куҫса пырать тенине ман тепӗр тӗслӗхпе калас килет. Манӑн аппа унта Антонина Никандровна. Тюмень облаҫӗнче. Да, да, пурнать. Вот вӑл Ывманчӑ пултӑм та вӑл каласа парать мана. Пӗлетӗн-и, тет, ман парта, тет, пӗр шӑпӑрлан ҫӳрет, тет, пӗр ҫамрӑк ача, вӑл виҫҫӗмӗш класра тет, тӑваттӑмӗш класра чӑвашла пӗлмест, тет, но, тет, мана яланах килет те калать, тет, баба Тоня, как это будет по-чувашски? Как это надо сказать по-чувашски? тесе калать, тет. Интереслентерет. А вара пӗрре, тет, кӗчӗ те калать, тет, баба Тоня, а как будет я чуваш? Напиши мне, пожалуйста, по-чувашски. А мӗншӗн тесе каларӑм тет. Я на футболке хочу написать эпӗ чӑваш тесе. Вот, Игорь Валерьевич, шутлӑр-ха, вӑл вӗт-ха пурнать глобализаци тапхӑрӗнче, пӗтӗм информаци тулашӗ пирӗн тулнӑ. Тӗп чӑвашсенчен айкра. Тӗп айкра, вырӑс тата леш мӗнле каламалла? Ытти культура видими пулас унта. Хӗвеланӑҫ культури веҫ вӗт-ха. А ун юнӗнче ҫав пӗчӗк ачан, ҫамрӑк ачан виҫҫӗмӗш, тӑваттӑмӗш класри шкул ачин у калать. Мана тет, эпӗ чӑваш тесе футболки ҫырап тет. Мухтанса ҫав мӗнле тӗлӗнсе каймалла. Вара унта чӑвашсем сире вот мӗнпе тӗлӗнтерчӗ унта чӑвашсем? Тата вот сире мӗн тыткӑна илчӗ унта Ҫӗпӗр чӑвашсем хушшинче? Эпӗ каларӑм ӗнтӗ вӗсем хӑйсен йӑли-йӗркисене тачӑ тытса пыни пирки. Пӗрре ку? Пӗрре. Тата вӗсен хӑйсем сӑпайлӑхӗпе. Вӗсем пирӗн халӑхӑн культурине вунтӑхрӑмӗш ӗмӗр вӗҫӗнчи, ҫирӗммӗш ӗмӗр пуҫланнинче ӗмӗрӗнче пуҫланнӑ культурине, йӑли-йӗркисене тытса пыраҫҫӗ, аслисене хисеплеҫҫӗ, хӑйсен сӑпайлӑхӗпе, сӑмахран, хӑйсем чӑваш пулнипе именмеҫҫӗ, мухтанаҫҫӗ. Вот эпӗ вӗсем патӗнче пултӑм та, ман аппасем иккӗш те унта кӑтартрӗҫ. Вӗсен амӑшӗсем илсе тухнӑ, илсе килнӗ. Анаткас тӑрӑхӗнчен илсе тухнӑ япаласене, тӗрленӗ япаласене, ытти япаласене кӑтартрӗҫ, мухтанса. Анаткас Элӗкрен, ҫапла. Вӗсем хӑйсем амӑшӗсем вунтӑххӑрмӗш ӗмӗр вӗҫӗнче, ҫав ҫирӗммӗш ӗмӗрӗн ҫирӗммӗш ҫулӗсенче тӗрленӗ япаласене халь те питӗ упраҫҫӗ. Тата вӗсем хальхи пирӗн чӑваш культурипе, искусствипе кӑсӑклансах тӑраҫҫӗ, пӗлеҫҫӗ, кураҫҫӗ, ҫырса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та мӗн каламалла тата? Вӗт-ха вӗсен ачисем, сӑмахран, чӑвашла пӗлсе каймаҫҫӗ, анчах ачисем чунӗпе чунӗпе тата чӑваш юррисене вӗренсе юрлаҫҫӗ. Вот мана ҫав та тӗлӗнтерсе ячӗ. Вӗсен Канаш ялӗ унта пур, ҫавӑн пек Канаш ялӗ пур. Ҫав Канаш ялӗнче питӗ тӗлӗнсе каймалла фольклор ушкӑнӗ пур. Ҫав фольклор ушкӑнне йӗркелекенӗ Вӑрнар районӗнчен тухнӑ Хурапыр ялӗнчен Павлова Римма Порфирьевна. Вӑл вара ҫав 1989 ҫулта ҫав фольклор ушкӑнне ӑна вӗсем йӗркеленӗ чухне калар тет. Чӑвашлӑх ҫитмест пире. Чӑваш чунӗ пире кунта ҫитмест тесе калан тет. Вара вӗсем фольклор ушкӑнне йӗркелерӗҫ. Вӗсене эпӗ ҫырса илтӗм диктофон ҫине, вӗсем юрласа пачӗҫ. Эпир вӗсемпе ирчченех ларса сыв пулашаймарӑмӑр. Вӗсем калаҫҫӗ, эпир тет Чӑваш Республикинче пулнӑ пекех пирӗн туйӑнчӗ теҫҫӗ. Владимир Александрович, мӗнле шутлатӑр ҫак пирӗн хутшӑнусене ҫӗнӗ шая ҫӗклеме тата ҫирӗплетме мӗн тумалла пирӗн енчен тата вӗсен енчен? Эсир, Игорь Валерьевич, питӗ тӗплӗ ыйту патӑр. Ман шутпа, пирӗн хальхи вӑхӑтра ЧНК ӗҫне урӑх шая ҫӗклемелле. Хӑйӗн вӑхӑтӗнче вӑл хӑйне туллинех усӑ курчӗ. Анчах пирӗн халь ӑна ҫӳллӗ шая ҫӗклемелле. Ман шутпа, пирӗн Чӑваш Республикинче наци ӗҫӗсене туса пыма уйрӑм тытӑм кирлӗ. Уйрӑм тытӑм кирлӗ. Культура министерствинчен ӑна хӑтармалла ҫавна, кӑлармалла, наци комитетне тумалла. Ыррине кӑна шанса пурӑнӑпӑр ӗнтӗ малашне тин йӗркеленсе кайӗ, тен тӳре-шара пире те итлӗ-ха. Ҫавна шанӑпӑр. Юрать-и? Тавтапуҫ. Сире тавтапуҫ, хисеплӗ телекуравҫӑсем. Эпӗ ҫакӑнпа сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тепре тӗл пуличчен.